Karbi aron barim kekroi abangphu bangphi kedo-an, Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi atum ta ningkan isi pen isi rat amei pidoji. Lake chuning pensi nelitum laso asai angdeng ke kehok pon. Chuning ta lake isi sose abangphu bangphi atum ako along kapathu aklam along chuning ta chetong iklo. Pining lethot ta laso piphlut pepinji aphan arni hok pon iklo, lake non kevangji pangdak ponlo niphai 11 aphan. Seta nelitum Karbi aron barim keklem kurusar atum aphan arjusi, kurusar atum nangpulo je Purnimar arni abang nelitum ke isi jaso arni kaheno arni, aron barim atum ke laso arni abang ke kachingrum abang ke chengse chokchedetji pusi alangtum tame birta nangpachini ateng pensi dak nelitum aron barim laso ningkan isi pen rat ameipi kachingrum laso tiripi along atum aphan nangpachinisi non abang ke niphai 18 arni si hok ponlo. Baji 9 pensi sai angdeng dak thik ponlo. Laso baji 9 kecheng pen pulote nelitum itum aron ateng pen sai angdeng an isi isi pen pachunpo, lapen ke Horbong Arnam kipu pen chenglok, Kirim Kangduk pen chenglok, lahai asai angdeng ta nelitum klempo. Lapen anpar ke laso aron barim rat chingrumpi amei along ningkan isi laso amei along nangchetongdunji Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si manpeng aluhi sarpo alangphan chopha ponlo, alangphan nangdun ikpo. Lapen anpar tame ilitum Karbi Recho Harsing Ronghang, Longsing Ronghang akehai alangli tame nangchetongdunpo. Lapen ke Dumra Recho alangli tame Holiram, Holising Ronghang alangli tame nangchetongdunpo. Lapen anpar tame ilitum Hima Asar alangli ta nangchetongdunpo. Lasi penang kachopha pon aluhi lapen pha panjang aluhi pen chenglok aluhi sarpo atum nangdolappo laso arni si. Lasi nangtum aphan pachini abang ke lapu heno. Laso arni Karbi Anglong Incoming call from Sub Harold atok arni Hansa News 7 Northeast identified by penang kedo a-Karbi atum an tame, Meghalaya kedo a-Karbi, lapen Arunachal kedo a-Karbi, lapen ke Manipur kedo a-Karbi, akaprek kaprek along kedo a-Karbi atum an tame dak nangchetongdunji. Lasi Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan ta neli song chejongje pin pen, laso song chepupe pin pen, laso amei arni aning kehanghang atum an laso nangchetongdunji aphan ba aron barim atum aphan kachingvai along rat ameipi along karjuji ning kehangdun atum an, song kedo-an lapen khei kedo-an atum aphan ta nelitum ke plakle, alangtum jongsi vangji pulote nelitum dak abang ke kadokave ta nangdunlo. Te nelitum laso arni abang ke nelitum mane adhorom aphan kasorsa pu arni, mane adhorom aphan kelang selet si laso aron barim, laso dak rat ameipi kebi pu kali. Lake nelitum anim hu pirthe keplang longle keplang, chiklo arni keplang, Karbi atum tame purthimi dolo pu pen ke kekroi adhorom karkli kaphijo pensi ilitum ke kekroi. Halaso adhorom aphan rengver nangji, mate halaso adhorom virvedet nangji pu. Laso pensi nelitum nanglisi ningkan isi pen rat ameipi kedo. Lapen ke Assam Chief Minister aphan kehang ke, je nelitum pada aron barim atum aphan ta recognize nangji. Mane aron barim atum ta khei kangthim pu ilitum kachelongji abang ke, ilitum Sixth Schedule pu kachelong abang ke Karbi atum ke methang elam eki pen chenglok, ejutang jubat pen chenglok, epindeng sumpot pen chenglok, elun tomo pen chenglok, edhorom anta ilitum kedo. Lasi laso chokplang pusi ilitum anta khei kangthim. Lasi mane aphi abang ke, aphi abang ai kachelar dolo, mane ke laso dhorom ke kroikre, mane ke ISKCON dolo, mane ke Joy Guru dolo, mane ke Lokhimon dolo, mane ke Halong Chihu dolo, mane abang ke Christian manlo, labang le belek lo. Seta hu pirthe keplang, chiklo arni keplang, purthimi dolo pu pen ke ilitum along phurkimi dolo pu pen Karbi atum kekroivek adhorom abangke lake ilitum abangke hadak pen ke lake Aron Barim karli kaphejo. Lasi laso adhorom alam aphuthak nelitum ningkan isipet isi kapereng verji aphansi rat ameipi dak dopo Diphu along lake niphai klinap ke. Lasi kadokave ta nangchetongdunji aphansi choningri, laso amei along chetongji ke akijum nailo lakh isi ra lakh phokep. Anke arong buchingrum doji pusi along along pen birta nangpele. Aron Barim kekroi asong atum dopik, lapen Aron Barim atum kekroi karkli kaphejo kurusar pen chenglok hamphang asong dopik, halatum ateng birta nanglo pen ateng pulote alangsi isi atumsi gari ghora chethik pen laso ningkan esek laso Aron Barim kachingvai along nangpelidunpo pusi Karbi People Hall Taralangso along baji sirkep pen kedak nangli. Lapen Dengsompot ke Laheno, dak abangke baji sirkep pensi niphai krenerkep an kecheng. Laso aphrang ke Chief Minister vangji, lake nelitum official program. Ladak abang vangpo, adap aphrang abangke hala song throk atum Central Government, State Government pen lamdon kachetok. Latum lamdon kachetok isi isi pen laso clause tin kapachunji aphansi dak ke Chief Secretary pen chenglok, DGP pen chenglok, DGP pen chenglok, Principal Secretary Homes, Additional Chief Secretary Home, latum anta do-etji, lasi laso det chingvaidet pen aphi, ladet pen aphi ke ako plain district kedo a-Karbi, thoi kedo a-Karbi atum ajirding tui pen alangtum ta isi hini ke alangtum sorkar aphan isi alangtum ta isi ka-demand do, halahei demand aphuthak kapachunji aphansi dak chuhet nelitum aphan dak Doctor Dhorom Sing Teron akehai, lapen Elwin Teron akehai, Doctor Jayanta Rongpi, Tuliram Terang atum party ponsi nelitum aphan nangpangrumlo, pangrum pen plain district organizations kedo-an song.